La technique des petits bonhommes allumettes, tout d'abord, a été créée par Jacques. Tak, więc przede wszystkim chcę powiedzieć, że ta technika małych ludzików z zapałków została stworzona przez Jacques'a. Je vais partager mon écran. Tak, więc udostępnię mój ekran teraz. Et vous voyez la couverture du livre en français et le titre en anglais en dessous. Tak więc widzicie tutaj francuską okładkę tej książki i także tytuł angielski. Donc, la technique des petits bonshommes allumettes me permet de me libérer de mes dépendances, mes peurs et mes attachements qui sont conscients et surtout inconscients envers une personne ou une situation. Ta technika ludzików z zapałek pozwala mi uwolnić jakiekolwiek przywiązania i lęki i uzależnienia świadome i co najważniejsze nieuświadomione, które są we mnie wobec osoby czy sytuacji. Donc, pendant l'atelier au mois d'avril, c'est que nous allons expliquer les étapes les 7 étapes ainsi que les principes afin d'avoir le maximum de résultats. I na warsztacie 7 kwietnia będziemy opowiadać Wam, tłumaczyć, na czym polega tych 7 etapów pracy z tą metodą i jak możemy z nią pracować. Donc, peut-être que vous vous demandez, bon, quels sont les effets ou qu'est-ce que ça me donne de pratiquer la technique? I możecie zadać pytanie, jakie są efekty i co mi daje praktykowanie tej metody. Donc, c'est une technique d'auto-guérison émotionnelle, une technique d'acceptation et d'intégration. To jest technika uzdrawiania, samouzdrawiania emocjonalnego, akceptacji i zdrowienia. Elle permet de rééquilibrer mes relations et de couper les liens toxiques que j'ai avec les autres. Ta technika pozwala mi zrównoważyć moje relacje i także odciąć toksyczne więzi, które łączą mnie z innymi. Donc, parce qu'elle m'apaise et elle me permet de me recentrer, elle diminue mon niveau de stress et d'anxiété. I dlatego, że ta technika mnie uspokaja i wycisza, pozwala mi się scentrować, wypośrodkować i także zmniejsza poziom stresu i niepokoju. Donc, elle peut faire cesser les schémas répétitifs qui se répètent dans ma vie. Może także zmniejszyć i usunąć powtarzające się schematy i wzorce, które są w moim życiu. Elle nettoie les liens négatifs, conscients ou inconscients. Czyści także więzi negatywne, niezależnie od tego, czy są uświadomione, czy nie. Elle me permet de prendre du recul pour mieux relativiser les choses ou les événements qui arrivent dans ma vie. Pozwala także mi nabrać dystansu po to, żeby z bardziej obiektywnej perspektywy zobaczyć to, co się dzieje w moim życiu. Donc, elle permet d'être plus à l'écoute de mon ressenti. I pozwala mi także lepiej słuchać tego, co czuję, co jest we mnie. Donc, pendant l'atelier, il va y avoir une première partie d'explication, mais par la suite, on va pratiquer en direct avec vous certaines situations que vous voulez changer. Na początku na warsztacie będzie część wykładowa, natomiast potem będziemy pracować praktycznie, będziemy dzielić się tym, co możecie zrobić i będziecie sobie pracować z tą techniką w praktyce. Jacques, veux-tu ajouter quelque chose? Non, je dirais que parfois, ce que je dis, c'est que c'est la technique courte la plus efficace que je connaisse. Tak więc ja czasem mówię, że to jest taka najszybsza i najskuteczniejsza technika, którą znam. Et cette technique m'a été inspirée intérieurement ça vient de, ouais, je vais le dire, ça vient de mes anciennes vies comme moine bouddhiste. I dostałem inspirację tej techniki w takim przekazie z moich poprzednich wcielenia, w którym
żyłem jako mnich buddyjski.